Egetongo. Nombwatete? Ninkobwatete. Eh? Naende ekero ngogotebia ng'a inche gusii, ng'egene. Ngote nakwete enyomba eye bosa, nkong'akana ore? Yaya. Eh? Enyomba eye yarenge ya omomura ominto okwete, akwete igoro y'amarwa, baise bamobekerete esumu. Pole. Naende bono abarogi bagasoanana, nachia gokweresera, ng'inyore nase korera. Bono eki egento ogoteba ng'aki gaki, moigwa, ebwate buya, noche igaa, noche igaa osiipi, mpaka maate iga aria ebate, ntete oche obekeeee kwanza maate aroro ase kobeka ekwerende emete, otige emete enyasore, obeke emete borongeeee nonye ebirogo, mbuya okore egasi? Nabo ogokora. Mbuya okora buya pi. Naende eye nere advice kwang'eire engiya. Roche bono naki nabangerete, roche nonye nigo aria. Rituko riria ritoke ndire, ritoke amatoke naende nabegete egetenga keria moino, egetenga keria kerari. Keria kerari? Eh, egetenga keria. Abaria omanyete ritoke ndiakabere korwa kare, Eh. korwa omong'ina Aye aeng'aterete. aye aye oche ng'a nochete nkoyia obuya korwa igoro mpo ndire buya bono, toroche ng'a nyuma gokina rire iga. Abaria mbuya rire. So, enamoete go gokora ebinto ebi ase eng'encho naroche ng'a ande gati kabere ng'ise konyora ng'a nachire mono mono etown korigia chinyeni gose nyore ng'a mpare abwo gokorigia chinyeni ekoba eshida naende oroche ebesa teiyo risabu etoko etoro ase oko Eye ne eye ne point engiya. Yeah. Bono omanyete aye moigwa, bono aye nkorokana na moigwa. Esabu eywo kwagete nengiya, suma eye nabo kwabegete abwo omanyetee. Ati ekero ore mato aria nko, inche naro aria nabangete ntete tondorere gose Obe. kende abeke oo. Naki narengereria moigwa, toratirimboka amato aya narakworokia ase naro amato aria omanyete oreme, obeke emete na ne chinyeni. Nabo nataka togende gochia ororo bono ase saii, ntaraenda ntaraenda kobe karakumbe abwo, omanyete igaa igwete ng'ora, moigwa, tinteti umie, omanyete iga enchera eye twanyiatete kare sana, igaa twatete na ne chisokoro, omogaka oria. Omogaka oyo ominto oyo onya korara, iga enchera eye yantebeti ng'a tochi mono iga aria ebitina ebi biachagete, naende omanyete nomaete ense eye buna ere, abarogi ekero ebitina biasoire omanye ng'a abarogi basoananire gati. Baba, bwakire? Kiambwane. Nomogeni one okare. Ngochirogora nare gochia. Kwani rugura mbuo? Kiambwane. Ng'aki. Nare kwenda gochia mwa Nyamusi. Igo nomanyete Nyamusi? Eh, nimanyete Nyamusi. Nyamusi nomosani one. Nyamusi nomwana one. Igo Nyamusi nware ruguru? Nyamusi baba gamborete, rero ne rituko ria kane ndamorora. Inche natebire komorigia Nyamusi, natebire goonchokana nebinyoro ebi bionsi birere naki tiga ng'iche bakamochindwa naki nairana. Igo tarairana mpaka bono? Tindamorora. Inki eke mwamokorerete gose? Nonya inche igo naruete ense nachiete korora omosani one, ngacha nkanyora enyomba ebekire ekeburi. Ngochia koboria omong'ina onde, oyio ore ng'ina rende, agantebia nonya nere tamaeti ase are. Lakini ninyigwete chinkuma iga abanto bakonya goteba ng'a omong'ina oyio nere omosereti. Lakini ase achiete, nonya ntaramanya, ase eng'encho nonya nsobo taragenda. Eki naki ngogotebia ng'aki moigwa, ekero kwarora ebitina biasoire ebinge, manya abarogi mbare gati, oigwete? Naki nakworokia na nakoreta korwa igoro aria nkworokia ng'aki emete eye igaa nabo obwenerete osimeke ebinto. Eh, gose mbobe nakora? Ah, tari bobe. Eh? Iga mbuya, noroche bono na anko bono noroche ase buna are iga. Aha. Ase koreri noroche na emete eye emeke emeke eye yagokina iga, emete Igaa eye, eh. emete emete nere yamato aria etamete enchera gete iga. Oroche nonye bono iga nere ekonya goesuguma enchera gete yaani kama obwoyo ase aria are arenge okorora ase aria ebinto biarenge koba. Ebinto biabekire okare. Ebinto mbiarenge koba bwango, lakini bono torochi ng'a enchera nere nari twabegete oboibori, oche oboibori twabesete nabo nari kwanetete, oboibori twaimorete maate aria, ase aria acha achakire koba buya. Obe! Oboibori bono bwechaye bwarenge? Eh, gose nobwe gose nobwechaye. Abana arenge torete siani, siani mbokore? Ah, Moigwa. Aye bono nani erimura mbwate ma. Bono, eh, egento eke nare gotebia ki? Gotentebi. Banto bakogeche. Eh, egento eke nare gotebia. Yaani inche natete, eh, eke ngotebia nanko yane. Naende ningwanchete omanyete because gesonsapoti na nacha, by the way naende ningosigete sana. Omanyete eki ngocha na abanto bagontang'asa mang'ande omonto omobe. Bono egento ogokora, Eh? anko, nomanyete ng'a ngoteba bare ng'a yaani ekero okonywa amarwa mono, oroche? Ekero okonywa amarwa mono ngochia ore yaani amara asareka, ebinto binde, timanyeti gose nkoigwa ore ebinto ebi. Nabo eng'ana buna esigara, omonto ake omonto aragotebia ng'a esigara na embe, ngosa ngosaria ere lungs Aya. Bono, ntete nkoborie riswali rike iga. Igo otete okane omogaka konywa eki kiane? Yaya, ango tari gomineti roche egento omineti, yaani ekeri ng'a ekero okonywa amarwa, noche kende noche nonye bono iga ekero ore nyomba, ekero okonageria ng'a senge, ombungi, inchuo gocha, ndoserie eturungi, ere nkori nabwo ng'ina ekero obwanga, ase obwanga tware konya ase obwanga kware Oria moigwa nyianchete. Eh? Ah, gwakwana egento Eh, kia maana. Bono erongori ere engiya nonya na echaye. Eh. Bono lakini amaru toroche gogosaria are. Anko eki nagotebia tong'ira bobe. Naende egento kere ngote nko nkoa nkoe esiri, anko egento nkere ntaragotebia. Omogeni nare nanyora, nimbwate omogeni nyomba aria. Ki? Nkwareta omogeni. Nimbwate omogeni, anko, omogeni oyio, enare goeta kinkirete aria mwane iga, nang'ina gochoka naria iga, echikoni ere. Eh, ngare kobuna saka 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 kise kisese chiko chikwoga. Eh. Ekero bono nachia gosoka iga, nari nkonya gocha moino aria emete ime iga. Gwateba Nyamusi nomosani oo. Nyamusi nomosani one. Bono aye, nkorengia naye bono orankonye. Kanya korigia ing'a ng'ai aratoke. Gotema inde chuna chine. Gokomonyora iga, aye ntebi, ande onsi ase oraigwe ng'a ororekanire, monto. Natemire komobora boria ebinyoro, bono ntete gochia komobeka omotandao. Emobeke aye abwo omotanda oyio gwateba, Aye monto ogokomonyera ng'a ororekanire ande, ntebi. Sawa. Bono, gochia nare kogenda, bono rende gwateba nyamusi ochia korora, nyamusi taiyo. Lakini rende ng'ina noare nka abwo, nabo okogenda nabo okomokwania. Erinde nere aragotebia rimo nabo ara aye nabo aragotebia obobisi ng'a nkai amosereti gochia. Kama nyamusi taiyo rogoro, ribaga nkogwesete chinsa, tiga nsoke iga ndore naki nkomonyora. Nabo nkonya gotema kobora bonani. Tema aye, tema. Obuya kwamanyire enchera. Namanyire, Aye, nimaete oo, nokoigwa iga. nachete mwago rogoro. Oo, sawa. Aye. Aye bono ontebi. Kare konyora ng'a omoiseke tokorora ng'a Yakwang'ainire. Kwana direct. Anko, nkanyora ekeene pi ngoteba ekeene, nkanyora ng'a na omoiseke gete iga, ngakobori ng'a aye ning'o? Ogoteba ng'a Nyamusi akorokwa. Ke. Nyamusi nki okorigia? Ng'a ebinto ebia biabete gose naki ase konya nyuomire, gose naki bono ngateba, inko gaki tindi nabo ndatware obokonyi, tiga amorete. Okanyora omwana, okamoboria erieta, Ante Nyamusi akorokwa. Nyamusi akorokwa. Eh. Okamoreta nyomba. Eh. Nkamoreta yaani, torochi nyomba eria netire korara oo, bono nkamoreta enyomba eria enyomba eria enke, bono nkamobeka enyomba eywo enene, nere akorara inche narara enyomba eria enke kwang'ete because inche nati nauka naukanete riria korara nyomba eria enene. Oo. So, noo akobera bono. Eh. Tibaeti ase noo arenge, noo arenge oraya ekwenda esuguma achie kwaa. Oo. Eh. Igo bono kwamoete obokonyi naye. Nam- nanche namoete nam- neri namorete amabera atari tabwati bono gaki omoiseke naende korara korara emete ime naende kobua eshida. Nkwamochungusete enga yaruete, omanyete tobwenerete komanya ebackground enga yaruete. Tokoreta omonto onde bwensi tata kwamobeka nyomba surely, senge, moigwa? But anke enchera namoroche, Eh? na omonto omuya, yaani nonye enchera are gokwana naroche ng'a nabo. Yaya! Abaiseke ba rero babeire bobe, okonyora omonto abetete omonto omoyio, ache gokoreterera, eh? Nkwamoborete amaswali boria okamoboria okamanya ng'a yarwa ase eng'encho omanyete ense yabeire bobe, inche nkogokonya. Naende ring'ana nakwana bobe ng'a ondore ng'a nde omonto omobe, kwachungusa omonto kwansa kwamanya komoreta nyomba, noigwete? Igo kwanga oramo question, oramanye omotureti ase obo, eh, nombwatete? Omanye ng'a yarwete, omanye ise. Naende ase arwete nkai? Nkai agotebetie arwete? Antebetie arwete ekenyoro gete moino aria, alafu omosacha oye achiete Nairobi, agati akamotiga mama omwabo, mama omwabo omomura, akamoseri na moiseke omwabo, na moiseke oye, bakamoseri, bakamoita ang'e nabo atebete ng'a bakamoita. Naende ekero korende omwana oyio nabwate omomifu omotwe okorora ng'a mbamoitete ekeene. Naende korora nka omwana omoiseke ekero akominyoka boku botuko arabase kobutwa nonye na ege na egesike, oyio nabwate eshida. Anko yare koba ng'a nomomura, nabo nare koraoboa igo lakini nomwana omoiseke bono, omwana omoiseke bono ng'aki oroche ogotiga omwana omoiseke arare isiko, tari egento ekebe sana. Noroche anko esituation eria kwanyorete ende, esituation kwanyorete ekero kwankonyete iga iga okantebia ng'iche iga iga, nere esituation eywo omwana oyio arenge, nare komotiga pi, because eye nafeeleti ng'a ninche narenge iga, anko ekwandocherete amabera okantebia ng'a inchuo bera enyomba eria, that is why nagotebia ntanyare koba. Yaani ntarigereti nkarora ng'a eke negento ekebe gotiga omwana oria emete emare.